Punto oitavo. Proposta de acordo que formula o Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno de España a aprobar urxentemente unha lei que garanta o dereito constitucional á propiedade privada e combata eficazmente a ocupación ilegal de vivendas. Leo a moción si queren, se non damos o argumento. Máis que nada por si tedes prisa. Sí. Leo Leo. O final todo, non. Sí, bueno, O outro xa. Saca así mellor despois porque lemo eu todo, porque non é tan larga tampouco. La ocupación ilegal de viviendas, según los últimos datos publicados, ha crecido un 58% en los últimos 5 años, pasando de 7.739 casos denunciados en 2013 a 12.214 en 2018. Solamente entre los meses de enero y julio de 2020 se han registrado 7.400 denuncias por ocupación, un 5% más que en el mismo periodo del año pasado, según datos del Ministerio del Interior. De media, se producen 41 denuncias diarias por ocupación ilegal de inmuebles. Los cálculos estiman que hay un mínimo de 87.000 viviendas ocupadas ilegalmente en España, a las que habría que sumar aquellas cuya ocupación no se ha denunciado. Estos datos nos muestran cómo la ocupación ilegal es un problema creciente en nuestro país, que no solamente ataca el derecho a la vivienda y a la propiedad privada recogidas en la Constitución española, artículos 47 y 33 respectivamente, sino que además altera gravemente la convivencia vecinal y pone en serio riesgo la seguridad e integridad de personas y bienes. Esta alteración de la convivencia vecinal se produce por la proliferación de bandas organizadas que se dedican a ocupar inmuebles para alquilarlos de forma ilegal a personas o familias en situación de vulnerabilidad o para conseguir del legítimo propietario dinero a cambio de desalojar la vivienda usurpada legalmente. En los últimos años se han producido avances legislativos en la lucha contra la ocupación ilegal de viviendas, como ocurrió en 2018 a través de la Ley 5/2018, que modificó la Ley 1/2000 de enjuiciamiento civil en relación a la ocupación ilegal de viviendas, acortando plazos y agilizando procedimientos. Pero es necesario, a la vista de las cifras anteriormente mencionadas, reforzar el ordenamiento jurídico para que los ocupas no puedan ampararse en ningún vacío legal y proteger y garantizar de manera contundente la propiedad privada, la convivencia y la seguridad jurídica, además de luchar activamente contra las mafias que han hecho de la ocupación ilegal su negocio. Para ello, el Grupo Parlamentario Popular en el Congreso de los Diputados ha presentado una proposición de ley orgánica que, por un lado, refuerza el concepto de domicilio, pero ligado al de legítimo propietario, poseedor o titular de un derecho sobre la cosa inmueble, frente a quien ocupa sin título y sin tolerancia del primero. Por otro lado, define por primera vez de manera inequívoca qué es la ocupación ilegal, la tenencia o disfrute de cosa inmueble ajena, sin pago de renta o merced, ni razón de derecho que no se encuentra amparada en la mera liberalidad o tolerancia del propietario o poseedor real. Esta proposición de ley introduce medidas como que la autoridad pública o sus agentes podrán desalojar las viviendas ocupadas ilegalmente en un plazo de 12 horas, sin necesidad de esperar meses. Considera nula la inscripción en el padrón municipal cuando la persona inscrita sea un ocupa ilegal. Agiliza el proceso penal para juzgar este tipo de delincuencia y regula nuevas penas para quienes fomenten la ocupación ilegal. Y si estas personas son responsables políticos, incluye una inhabilitación de 15 años para el ejercicio de cargo público. Además, esta proposición de ley refuerza los medios de los que disponen las comunidades de propietarios para combatir la ocupación ilegal y las negativas consecuencias que tiene para la convivencia y la seguridad de los vecinos, que podrán adoptar medidas preventivas tales como tapiar o cerrar ventanas o puertas. Por lo expuesto, el Grupo Municipal Popular en el Ayuntamiento de Negreira presenta la siguiente propuesta de acuerdo. Primero, manifestar el firme compromiso del Ayuntamiento de Negreira con la defensa del derecho a la propiedad privada y la lucha contra la ocupación ilegal de viviendas. Un compromiso que es compatible con el apoyo y protección a aquellos vecinos y familias que se encuentran en situación de emergencia social, vulnerabilidad o exclusión social por motivo de vivienda. Segundo, instar al Gobierno de España a aprobar de manera urgente una ley que garantice el derecho constitucional a la propiedad privada y combata eficazmente la ocupación ilegal de viviendas. Y tercero, apoyar las modificaciones legales y las medidas incluidas en la proposición de ley orgánica contra la ocupación ilegal y para la convivencia vecinal y la protección de la seguridad de las personas y cosas en las comunidades de propietarios, presentada por el Grupo Parlamentario Popular en el Congreso de los Diputados. Dar traslado de este acuerdo al ministro de Justicia, a la Presidencia y portavoces de los grupos políticos con representación en el Congreso de los Diputados. Desde o noso grupo manifestamos o total apoio á defensa da propiedade privada, así como manifesta a Constitución española no seu artículo 33. Pero creemos que esta moción tenta xerar unha alarma social que hoxe en día é necesaria. No 2019 dictáronse 238 condenas por violación de morada, ocupación de casa habitada 202 do Código Penal, mentres que sobre uns 4.000 foron por usurpacións de bens inmobles, a maioría vivendas pertencentes a bancos ou fondos buitres, polos que eses 12.214 que menciona a moción, a maioría resolvéronse sin chegar a xuizo. Só o 0,16% sucede en Galicia. Non nos esquezamos que a ocupación ten outra dimensión, a derivada da ausencia de iniciativas de vivenda pública das últimas lexislaturas. Cabe destacar que o goberno actual aprobou diversas medidas que buscan protexer os arrendatarios e os propietarios máis vulnerables, tales como a suspensión dos desahucios para os arrendatarios que se encontren desempleados a causa do COVID ou en situación de ERTE, ou que viron reducida a súa xornada ou unha merma sustancial de ingresos ou moratorias para o pago do alquiler, prórrogas extraordinarias dos contratos de alquiler de vivenda habitual, axudas extraordinarias para o pago destes arrendamentos ou incluso avais bancarios do Estado para personas en situación de vulnerabilidade económica e moratorias das deudas hipotecarias, entre outros. Por outra parte, o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axencia Urbana está traballando en dous proxectos fundamentais no desarrollo da vivenda social: o Plan 20.000 Vivenda, para incrementar a oferta de vivenda en alquiler asequible, ou o anteproxecto de lei polo dereito á vivenda que contempla, entre outros aspectos, unha regulación de políticas de vivenda como servizo público de interés xeral, o blindaxe da función social de vivenda ou a promoción de parques públicos de vivenda estables, entre outras medidas. Polo tanto, consideramos que estas son as medidas a seguir para intentar solucionar o problema de ocupación de vivendas ilegales e non o que ustedes propoñen. O noso voto, polo tanto, será en contra. Si me permite, señor alcalde, a súa compañeira concelleira Mar, bueno, facía varios apuntamentos aí, entre eles a falta de construcción de vivenda social. Pois mire, voume pasar a uns cuantos anos bastante atrás, cando foi o tema do plan E, que se tirou muitísimo asfalto polas cunetas e non se pensou mellor en edificar viviendas sociais. Estábamos nunha crisis. Estábamos nunha crisis. Respecto ao que está sucedendo, isto non se trata nin de ricos nin de pobres. Aquí o que se trata é de que calquera se mete nunha casa cunha impunidade total. Por desgraza vemos todos os días no telediario, decía vostede que Galicia é un lugar de pouca incidencia respecto a esa ocupación, por fortuna, pero nunca sabemos o que pode pasar mañana, máis agora con esta etapa de crisis. E ollo, non se trata de deixar a ninguén tirado, non se trata de deixar a ninguén tirado, pero que non se trate tamén que con esa impunidade total non se poda meter na casa dunha persoa pois que por ese fin de semana non está. Ou, por exemplo, eu, ou vostede, calquera de nós, os que estamos aquí, é fácil que poidamos heredar unha vivenda dos nosos pais e nós estamos vivindo noutro sitio. Creo que a ningún de nós nos gustaría que chegara un momento se nos metese alguén para dentro cando foi unha vivenda que se conseguiu co esforzo dos nosos pais, das nosas familias, como si teñen dúas. Eu estou seguro que a maioría das persoas non lle veu do aire, sino do esforzo e do traballo. Insisto, que non se malinterprete nin se malentenda. Isto non se trata de que ninguén quede fora dunha vivenda, pero que non podemos tampouco permitir que, vendo casos moi, incluso con moita violencia verbal ou psicolóxica, porque ao final eso afecta ás familias, porque incluso vemos a miseria dentro da miseria, é dicir, xente pobre que se atopa con que a súa vivenda está sendo ocupada. E bueno, eso é un pouco a moción que nós presentamos. Nós creemos que agora mesmo existen pois medios legais para que eso non ocurra, evidentemente. O sea, é dicir, o que se trata é de que apliquen a lei como é debido, pero nós entendemos que non é necesario ese tipo de reivindicación. E non estaban agora pendientes de modificar a lei precisamente para que fora máis efectiva, máis contundente? Estamos esperando e sigue habendo casos. La ley es efectiva, lo que no es efectivo es el cumplimiento de los pagos. Entonces, lo que se está pidiendo con esta moción precisamente es que ese cumplimiento de los fallos judiciales sea mucho más rápido, que no haya que esperar los 9 meses para que la comisión judicial pueda desplazarse a un domicilio con el cerrajero para poder abrir una puerta. Entonces, dándole una cierta autoridad a las fuerzas y cuerpos de seguridad para que lo puedan hacer, dándole autoridad a las comunidades de vecinos que vean que un piso está deshabitado desde hace mucho tiempo y puedan tapiarlo, y no que se le meta a cualquier persona que no tenga el uso de esa vivienda, causando, que es lo que está causando, desórdenes sociales y malas convivencias. Es lo que básicamente se pide con esta moción. Señor Fernando García. Non sei, eu acaba de falar a nosa compañeira Mar de que hai falta de vivienda social. Bueno, aquí xa sabemos, nós xa presentamos unha moción, como ben sabemos todos, pero aquí por circunstancias a pelota vai dun tellado ao outro, que é o das viviendas escolares, que se subvencionaba para arreglalas. Temos falta de vivienda social? Pois sí, temos sitio onde facela? Pois sí, que se planteamos moitas veces. Aínda non empezamos. Non sei por qué, aínda non nos pusemos cero. Non o entendo. E fálame de falta de vivenda social. Pois sí, pero nós aínda temos aí unha solución que además nos subvenciona a Xunta, non sei, o 80% para arreglar e dedicarse ás viviendas sociales, e ahora ven así con isto de falla de viviendas sociales. Home, eu xa digo que non lle estou botando a culpa a usted, usted xa non Estamos desviando do punto da moción. Xa, no, A moción está dicindo que hai falta de vivenda social e nós aquí podémola ter, eu non lle estou botando a culpa a usted, eu xa sei que isto vai a pelota dun tellado ao outro, pero bueno, vámonos poñer, xa, é que xa levamos moito tempo desde que empezamos con este tema das viviendas escolares, que se podían dedicar a iso, a viviendas sociales, entende? Porque eu entendo que hai moita xente que vai pasar penurias así, entre comillas, porque esto vai ser, esta crisis vai ser larga, non vai ser solo enfermedade. Entonces, oye, hai falta de vivienda social, sí, a veces que hai solucións, pois sí, que hai que poñer cero, pois tamén. Entonces non me diga que hai falta de vivienda estamos falando social. na moción vai de ocupación ilegal de vivendas. Dixo que era unha das razóns era porque non había viviendas sociales. Nós aquí nas temos, sei digo, sei acabo de explicar por qué, e xa sabemos como é o tema. Sei digo, non lle estou botando a culpa a vostede, porque xa sabemos como funciona eso. Pero, oye, poñémonos celo, xa que vai haber falta de viviendas sociales, pois podemos poñer elo. Non, mellor non chegamos a tempo, pero bueno, xa vai sendo hora, considero eu. Bien, pasamos á votación. Votos a favor, seis votos, en contra, sete votos, non se aproba a proposta do.